Sinpraw ginwang Ginjaw Maija Yang Muklum kata COVID-19 ana kap hkrum ai majaw, gawn lajang dabang ni hta si gawn lajang hkam la nga ai ni hpe, July shata 23 ya shani ana bai jep yu yang, marai 115 gaw negative rai sai lam, Sinpraw ginwang Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Negative mahtai pru ai ni hpe July 24 ya shani, negative masha ni hpe laksan tawn ai gawn lajang shara de bai htawt sit gawn lajang nga sai lam chye lu ai. Muklum kata hta ana bai jem mu lu jat ai masha gaw n nga ai rai tim, COVID-19 ana kap hkrum ai ni hpe gawn lajang ai gawn lajang dabang kaw na magam gun marai sanit hta COVID-19 positive jem mu ai lam nga ai re. Ya aten COVID-19 positive byin nna gawn lajang hkam la nga ai masha marai 549 nga ai rai nna, negative rai nna gawn lajang hkam la nga ai masha gaw marai 173 re hte, mai sai nna gawn lajang dabang kaw na le ai gaw n nga shi ai re hpe na chye lu ai. COVID-19 ana zinli gaw hkrang nsam galai ai hte lawan dik ai hku chyam bra wa ai majaw, ginjaw ginra ginwang ginjaw, Sinpraw ginwang ginjaw hta ya hkyak hkyak byin hkrum nga ai COVID-19 third wave aten hta masha hpawng chyawm ai lam, hpaji jawng yawng hte nawku makam masham hpawng chyawm ai lam ni yawng hpe pat hkum da ai re. Tinang up hkang ginra Dingdung ginwang ginjaw, Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw ni, Lawhkawng ginwang shara ni hta mung, ya aten hkawm sa hkawm wa ahkang pat ja ai lam nga ai re.